Aleida, en este día que renovamos los votos de matrimonial, como te prometí hace 50 años, hoy sigo prometiendo. Siempre te cuidaré hasta que Dios nos separe. Te quiero y te seguiré amando toda la vida. Amén. Mi amor, le doy gracias a Dios por haberte elegido para que fuera mi pareja, mi esposo. Como la primera vez que nos casamos, te prometí amarte, respetarte, estar contigo en las enfermedades, en la alegría, en la tristeza. Hoy, con más fe en esta renovación, te prometo, mi amado esposo, seguir con más fe. Y me siento muy orgullosa y muy agradecida de Dios, porque de verdad, si mil veces tengo que casarme contigo, mil veces lo haría. Te amo. Que Dios te me bendiga, mi amado y dulce esposo, Roberto. Este amor en este tiempo siga confirmando su gran deseo de permanecer unido, cuidarse, amarse, respetarse durante el resto de sus años. Él los bendijo, los siga bendiciendo y protegiendo. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. El Señor siga bendiciendo estos anillos que ustedes se han entregado y se entregan como signo de su fidelidad y de su amor en Cristo, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Amén. Está bien, tranquilo. ¿Qué falta? Thank you.
atiéndeme. Quiero decirte algo que tú quizá no esperes, doloroso tal vez. Escúchame, que aunque me duela el alma, yo necesito hablarte, y así lo haré. Nosotros, que nos queremos tanto, debemos separarnos, no me preguntes más. Sacrificada sin razón, sin un amor no hay salvación. Suba, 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 suba. Tú tienes todas las cosas que Dios hizo lindas en una mujer. Tan sublime y tan hermosa,
como el pétalo de una flor. Aleida, quien pudiera ser tu dueño y velar tu dulce sueño que me inspira tu Aleida. Aleida, oh muchacha inconfundible, tan sublime y tan hermosa como el pétalo de una flor. Sonrisa y tu mirada son la fuente de mi amor. Compartiendo esta celebración de estos 50 años. De verdad, yo no lo pensaba. Son unos hijos que ayer lo llevábamos de las manos. Ahora ellos nos llevan a nosotros. Son unos hijos, bueno, amor, ternura, dedicación, respeto, humildad. Nosotros como padres hemos querido hacerle una entrega. Primogénito mayor, llamo a la señora Tecina Estrella para que venga a hacer esta entrega. Bodas de Oro Roberto y la Negra reconoce a Roberto Antonio Tavares Mendo en reconocimiento a nuestro primogénito, ejemplo a seguir de tus hermanos y hermanas. Gracias, mi querido hijo, por haber cumplido a cabalidad con el cuarto mandamiento. Dios te va a dar. Bendiciones caerán siempre sobre ti. Te amamos, tus padres. Amén.
al Cid Alberto Tavares. Quiero llamar a la señora Ana Varga. Entonces dice así, boda de oro de Roberto y Adela, reconoce a Cid Alberto Tavares Acejo, a nuestro querido hijo, por haber cumplido el cuarto mandamiento. Honra a tu padre y a tu madre para que se prolonguen tus días sobre la tierra. Bendiciones caerán siempre sobre ti. Te amamos, tus padres, Roberto y Adela. Boda de oro de Roberto y Adela, reconoce a Rudy Ramón Tavares Acejo, a nuestro Benjamín, nuestro hijo, por haber reconocido, por haber estado en el cuarto mandamiento, cumplido a cabalidad, honra a tu padre y a tu madre, y se prolongarán tus días sobre la tierra. Te amamos, tus padres, Roberto y Adela. Tercera hija, mi rayo de sol, mi dulce Isabel. Isabel, te quiero decir, casa de Dios en otro país, en otro idioma. César. No la haga llorar. La que siempre está ahí, comunicándole a sus hermanos la dedicación de nosotros. Siempre. Quiero mantenerlo y que sigan así conmigo. Amén. Para ti también, está en nuestra placa. Sí, al señor Pedro Pichardo, por favor. Princesa, gracias a mi hija querida por haber cumplido a cabalidad con el cuarto mandamiento. Honra a tu padre y a tu madre para que prolongue tus días sobre la tierra. Que el Señor, tu Dios, te bendiga. Amén. Yeah.
sin rumbo, viene el lobo si tú me dices ver, lo dejo todo. Santa Pata,